Cik, cik, cik. Wéh, sana. Né, né. Eh, tukaran dikit, tukaran. Né, né. Mik bangka-bangkaan bang awak. Ah, sing kéngkén mikir bangka, yang penting ci nu hidup kéngkén. Ada ngemadakan ada, Cek. Om Swastiastu semeton, Om Swastiastu semeton titiang. Yeay. Oh, luar biasa niki. Nggih. Selamat niki buat HIPMI. Ya. Karena sudah ada apa tuh? Ketua baru. Pengurus baru ya? Pengurus baru. Ah, inggih, inggih. Ini namanya buat Beli Bayu Mandaya. Aduh, Mandaya apa sih? Oh, Mas, ya? Oh, Beli Bayu Mandayana, Mandaya ya. Mandaya apa? Mandayana, oke. Mana Beli Bayu itu? Tepuk tangannya dulu. Beli Bayu. Sini, sini dulu, sini, sini, sini. Ayo, beli ke depan, Beli. Sini, Beli, sini, sini, Beli. Ya. Coba mic-nya bisa diangkat, inggih, inggih. Ya, nggih. Inggih, inggih. Ini terus, Beli. Diangkat, nggih. Nah. Wow, Beli Bayu Mandayana. Ini ketua barunya. Iya, iya, iya. Tak kenal maka tak sayang. Betul sekali nih. Beliau ini adalah bergerak di bidang properti. Hah? Nah, properti bangunan. Wow. Bangunan tuh. Hah? Kotak dana punia. Kotak dana punia? Oh. Bangunan? Men tuh. Apa nih? Bali Mesari. Oh, misi sesari. Ada misi sesari tuh. Nah. Oh, ini ya, Beli Bayu ya, ya. Wow. Dan sekarang kami Bondres Rarikual pada kesempatan hari ini tusing ngitungang honor. Nggih, betul, sing ngitungang biaya pada saat ini, nggih. Nggih, nggih. Karena, nah, karena nanti honornya dihitungin oleh niki, nggih. Nggih. Beli Bayu yang ngitungin, nggih. Ya, karena nanti kita diberikan sebuah rumah, kénten. Wow. Rumah tinggal, nggih. Jangan sungkan-sungkan, Beli Bayu. Betul. Ah, nggih. Beli Bayu. Ya. Ke depannya mau dibawa ke mana HIPMI ini? Silakan, Beli Bayu. Waktu dimulai dari sekarang. Wih, berarti pertanyaannya. Nggak ke mana-mana, kan di Singaraja aja. Di Singaraja saja. Oke. Iya, bagus, bagus. Harus mengembangkan Buleleng ya. Benar. Oke. Local pride. Oh, local pride. Ha. Bagus. Ini kira-kira di belakang Galungan sing ada acara kéné kurban kucit gitu. Sing gitu, Mas Anang. Oh, sing gitu. Oh. Pengen cocok, cocok. Kurang keras, cocok, cocok. Cak amuné ngomong cocok. Bé pada 2 kilo nyan. Tapi ané dadi aharnya haram-haram nah, diolas nah. Né Beli Bayu, Bayu. Langsung banget ya Beli Bayu? Langsung banget. Wow, luar biasa niki Beli Bayu. Iya, karena kerjasamanya luar biasa. Heeh. Heeh, sing gitu Beli Bayu. Heeh. Astungkara. Inggih, inggih, oke. Gitu. Terima kasih banyak Beli Bayu. Sukses Beli Bayu. Semoga bisa membawa HIPMI nanti ke depannya. Oke, rahayu. Ini dulu, dulu. Ya kan? Ini mara dadi ketua Beli Bayu, ih, perjanian nganggon kaca dada ya. Cén kaca dada. Mana kacanya di dadané ngoyong? Kacanya dada, dada, dada. Ah, gitu, Beli Bayu. Durus, durus. Salah, salah, Bli, salah, Bli, salah, Bli. Salah, salah. Saya salah. Bang Daeng mau ngolah ketua HIPMI ya lu. Ah, ya, ya, ya. Saya salah, saya salah, salah, salah. Coba salah, coba salah. Salah, salah, Pak. Coba, salah, salah lah, kesekenang lah, ke. Beliang GPU. Nanti ada GPU? Mau micet ini sebenarnya mau. Oke, tepuk tangan buat Beli Bayu. Yang mau kredit rumah silakan hubungi Beli Bayu. Nah. Yang belum kredit rumah juga silakan hubungi. Ya. Beli Bayu. Nah. Nanti akan diberikan. Berikan apa? Kéné, masa tenggang. Masa tenggang. Wih, luar biasa acara HIPMI ini. Luar biasanya kéngkén. Kéngkén, tuh, ya. Tumben jani di acara HIPMI ini, ini memberikan sesuatu yang spektakuler di sini di Taman Bung Karno. Wow, spektakuler nih. Singané baanga hadiah TV nih. Ini. Tapi kéné mun nak Buleleng. Kéngkén. Ciri khas nak Buleleng tuh mabading-mabading. Adi bisa mabading kan maksud saya ini. TV-né bang, singané baanga TV mabading TV-né. Benarnya kan melihat kamu pang nyak makenyem singané. Yé, ini, ini. Né sing melihat tangan mai. Nah, coba ci maenang malu bedik. Kéngkén. Ija lah aku nuduh awaké. Ah. Coba Rero dah mai. Hah? Adi cara butuh singané awaké ngenah. Gitu. Iya, iya, iya. Mabalik, mabalik. Mabalik né kéngkén. Oh, ini carané modelé. Hah? Singané baanga TV badinganga. Badinganga. Oh. Ai, oh. Dini buin di RTH, hah? Mabading. Mapadeng nih. Singané lebanga lampuné keranjang ini tuh kan. Saja anu. Padahal kan sereman singané jak lampuné. Lampuné kan sing mungkin nyekut nih. Ya. Oh, karena nih ngerti nih. Ngerti kan? Pang sing lampuné amah yak singané. Apang bondrésé ané amah singa. Bisa ke itu ya? Ya. Kéto mapadeng anaké Bléléng. Mapadengé di dua. Mapadeng né lénan kéngkén. Kéngkén ya tuh. Ada madan tongos di Kampung Tinggi. Kampung Tinggi. Adané Kampung Tinggi. Betul. Kalau pragat banjir deh. Kampung Tinggi itu. Banjir deh. Oh iya, iya. Ada masih Tegal Mawar. Tegal Mawar. Coba alih ke musing je mawar deh ditu. Apa isiné? Polisi tidur kentain kuluk deh isiné. Di gangé kamu. Di gang itu. Oh iya? Saja. Itu dia bilang. Oh. Oh iya, iya. Kéto masih. Ada ané madan Tukad Sumaga. Tukad Sumaga. Bekul deh isiné. Sing ada sumaga. Sing ada sumaga. Gitu nak boleh. Ada Banjar Jawa, Hah? Lema Bali deh isiné. Yén Banjar Bali, lema Jawa deh isiné. Iya, iya. Sakit mana makenal dan nasib. Ya. Ijang mara kéné-kéné begitu dari bupati non. Wes. Kebandingan poloné aja. Kebandingan ya, Cang. Bandingan ya, Ijang. Wih, oh. Gagah. Bandingan ya, Ijang. Kéngkén model pembandingané. Misalnya, misalnya, kéngkénang carané iraga di Buleleng dengan wilayah yang besar dan juga bentang laut yang besar, mari kita angkat pelabuhan Buleleng lagi. Iya, betul. Ijang berpikir secara politik, ampun niki nggih, karena tahun politik niki. Adi. Adi bisa Kota Madya, Kota Madya ini ke Denpasar lah dulu. Oh. Adi sing di Buleleng jangan tilo. Adi bisa pelabuhan Bulelengnya dadianga ekso. Ijang berpikir mana? Berpikir mana? Padahal tongosé ditu cupak cerik bin. Nih. Buleleng ini linggahné tuh. Aja. Mu coba cai berpikir. Jadi cai ngoyong di Sambirenteng. Nyuang lantas ke Gilimanuk. Nah, amah betul nani. Sambirenteng. Woi, ngoyong di Sambirenteng, ci nyuang ke Gilimanuk tuh. Di depan cara Badung Buleleng, Badung kulak balik tuh cai. Saja. Sambirenteng Gilimanuk. Tujuhné Buleleng tuh bentang wilayahné. Tapi itulah Buleleng cai. Gitu. Ternyata uli Sambirenteng ke Gilimanuk. Patuh johné uli Gilimanuk ke Sambirenteng tuh. Gitu Buleleng cai. Oh, hebat kan, hebat, hebat. Ijang dot. Engkén dot. Semoga Hipmi ini ngidang ngaé jalan shortcut uli Sambirenteng ke Gilimanuk. Iya ngaénang shortcut. Oh. Saja no. Pang kenuangé beritu pang sakit enas. Iya, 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 iya. Gitu saja. Iya, tapi demen hati nih ngidang. Demen saja berkumpul semua. Karena orang-orang Hipmi ini orang-orang yang luar biasa. Luar biasa nih kéngkén. Luar biasa nih kéngkén. Ngidang nawah bondres uli harga 6 juta dadi setengah tuh. Itu hebat itu. Orang-orang hebat tuh. Hebat metawan. Berarti HIPMI, oh, Himpunan Pengusaha Berusaha Nawah Bondres itu. Himpunan Pengusaha Muda. Muda nih. Mudah, mudah, mudah bana iraga nawah. Dikitu, cai. Tapi iraga kéné ya. Sing dadi omongan tuh. Sing dadi. Karena timpal-timpal lén makejang. Support iraga. Makejang timpal. Karena iraga ini pun juga pengusaha. Iya. Iya. Pengusaha apa nih? Berusaha ngaé baut ini. Nah, gitu. Mudah-mudahan baut. Astungkara. Karena yén iraga sing baut, iraga koné lakar sing bayae dijep. Sing bayae. Gitu koné. Deng orang gitu perjanian sing kedék awaké payu sing mayah nih ya. Gitu. Iya. Demen ada ngidang atur ngayah di sini. Luwung saja. Nah. Dan luar biasanya lagi. Apa tuh? Iraga dini awaké kenapa ini energik seperti ini? Kenapa? Sebenarnya awaké lagi ngenceh nih. Terus? Kala toiletnya mekunci di belakang. Oh, di belakang kuncinya. Jani awaké ija lagu ngenceh nih. Tuh, itu lagu ngenceh di bucu. Ada ditu. Oh, ada ditu di bucu. Di muka tuh. Di muka. Ini mancan awaké ngenceh lah waktuné dini kéngkénang. Kemu laku, laku, laku muka. Oh, nah kemu laku. Ketampung begini. Tampung ditu. Di kantong kemih. Nah, ini mudah-mudahan cai bin mani kena kéné cai ginjal mani. Bungut cai ginjal. Iya, suksma niki untuk semeton sareng sami yang sudah rauh ya. Yang sudah hadir pada kesempatan hari ini. Betul sekali. Udah kali acaranya. Karena banyak-banyak artis yang akan hadir di sini. Artis-artis lokal Buleleng loh. Betul. Karena sebentar lagi, woi, banyak artisnya nih. Banyak artis. Iya. Iya. Dan ini salah satu. Oh. Sing artisnya, Ceng. Apa nih? Sing artisnya. Men? Ceng, Tandekan artisné sih. Aja, cai. Adi ba mesu cai. Nyanan mesu sih. Adi nyanan mesu to. Nyanan mesu. Berarti kita ulang anaké. Wah, cicing kadung mesu, mesu ané-ané. Cai sing nawang berita, cai. Kéngkén? Cicing busan ada tabrakan beruntung. Adi tabrakan beruntung, cai. Cicing terek di mukané. Oh. Kijang di belakangné. Beruntung. Beruntung. Sing ada kéngkén. Nah, itu sing maan kemu busan. Dulu, dija, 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 dija? Ini itu. Di, dija? Di TV One. Cicing nani di TV One, ané. Mas, kalau Awakné jadi dodong ojok kemu to. Tapi gini deh. Kéngkén? Pada saat iraga tampil di depan umum, tolong jangan merokok sembarangan. Oh, gitu. Ya, tidak etis rasanya kalau kita memberikan contoh negatif di sini. Betul sekali, dengan merokok di depan umum. Oh, iya, iya. Matikan rokok Anda sebelum rokok ngematiang cai. Oh, iya. Kalau gitu saya buang dulu. Kutang, Mas. Dah, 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 dah. Ya. Jangan buang sampah sembarangan. Terus? Buanglah sampah di bak sampah. Kalau sing ada bak sampah, amah kayang potokané diolas. Wih, berarti saya sambil mondres ngamah potokan rokok ini. Sehingga kita harus bertanggung jawab dengan sampah sendiri. Oh, gitu. Yén cai ngaba puntung rokok, bawalah puntung rokok itu sampai ke bak sampah. Oh, biar tidak membuang sampah sembarangan. Betul. Ucekang dulu. Ya, betul, betul. Anaké merokok. Saya jalan kadang kena. Enakné merokok tuh saat kéngkén sih? Oh, nikmatné. Oh. Pas ngopi. Pas ngopi, ya. Suud medaar. Suud medaar. Sambilang meju. Wih. Dobel lupané to. Saja? Oh. Berarti minimal tiga batang sehari. Betul. Minimal. Benar. Dari segi kesehatan, Kéngkén to? Satu batang rokok saja itu bisa mengurangi umur cainé 1 jam. 1 jam? Untuk satu batang rokok. Oke. Kali tiga to. 3 jam hilang umur cainé dia. Nah, sangkalangi cang dadi seka bondres. Apa hubungannya? Bondres bisa membuat orang tertawa. So? Dalam ilmu kedokteran, tertawa itu bisa menambah umur 10 jam. Potong rokok sambil ngopi 1 jam, suud medaar 1 jam, sambilang meju 1 jam. Ada sisa waktu ben 7 jam. Cai ada rencana nyilih jam? Si, si, si. Saya ada waktu. Ada yang menghibur jadi. Nah lu, apalagi raga pengusaha dini. Benar. Betul. Iya dong. Kayak kan ada trik-triknya untuk sama-sama. Ada. Iya. Untuk kita pengusaha muda, iya, kita harus bisa menjaga yang namanya korelasi dan teman. Oh, iya. Oh, gitu ya? Tidak boleh saling mematikan. Yang ada kita harus saling mendukung, ya, sehingga mampu kita berada di puncak bersama. Terbitkan kerja sama yang baik dalam usaha. Iya. Contoh nih, contoh. Contoh, yén ben mani aké medagang nasi, cai da bareng medagang nasi. Apa adab nih? Pada-pada udu nyanan. Men apa adab? Gitu, yén misalnya awaké medagang nasi, cai és adep. És adep. Minumané adep. Oh. Nah, suud makan kan selekutan. Cai bebeli minuman. Kerja sama. Gitu contoh kerja samané. Oh, kerja sama sama yang menguntungkan. Iya. Ben mani misalnya, yén aké medagang canang, Hah? Siapa adep? Dupa. Dupa adep, dueg cai. Nah, iya, iya, iya. Kerja sama. Kerja sama. Pada-pada telah. Pada-pada. Gitu. Iya, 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 benar. Yén misalnya, ben mani aké medagang bensin, siapa adep? Korék. Oh, ini adi korék adep. Pang pada-pada telah. Telah kéngkén? Cai ngluruang bensin, aké ngidupang korék. Iya. Telah ngomong. Telah makejang. Di samping itu. Telah kebakaran adané cai. Sing gitu. Sing gitu. Oh, dah. Sing gitu maksudnya. Oke, oke. Pang pada-pada telah. Yén pang pada-pada telah dan énggal telah, kéné adep. Apa adep? És tok adep di kali tepeté. És tok kali di sisi men medagang cai. Hah? Nyaka ada nak meli, nyaka sing ada nak meli, jog pasti telah, langsung cair. Oh. Cair. Cair? Oh, cair tuh, jog langsung telah. Iya, karena és tok itu menjemuh ya harus cair. Kan cai. Gitu. Cai. Apa ya contoh dini sing ada? Contoh cara dini. Ya. Misalnya nih ada pengusaha dini. Ada Edi Arta. Edi Arta. Nah, oh iya, Edi Arta. Tuh di perbengkelan. Oh, otomotif. Otomotif. Wow. Ngadep ban. Ban. Ngadep knalpot. Knalpot. Yén misalnya aké cara Edi Arta, perbengkelan ngadep ban, ngadep oli, ngadep knalpot, siapa buka? Pintu. Di pintu buka, cicing lengeh ke ada cai. Iya. Pintu polsek aké buka. Maksud jadi pintu polsek? Ya, ini kan suud masang knalpot di Edi Arta. Oh. Ngetés ke sangket. Nah, neked di sangket awaké buka pintu polséké. Mai Gus, mai Gus, cai ngebrong gati knalpot cai ini, lepang langsung. Oh, tuh orang kerja sama, Ci. Kerja sama. Oh, Ci, ya ada Edi Arta ada knalpot brong, Ci, pintu polséké kebuka. Oh. Wih, cicing main otakné cicing. Iya dong. Kalah berarti, Ci, ya. Masih kalah. Yén you pintu polséké buka, Ci, apa buka? Pulpen. Ah, di pulpen buka. Pas ané ngaba knalpot brong, kan kena tilang nih. Terus? Polisi ini ngusung kertas tilang. Oh? Nganggon pulpen. Nah, pas di pulpené telah itu tintané, aké ngadepang pulpen. Oh, telah, telah. Telah. Telah pulpené. Oh, yén seumpama mesuang surat tilang, yén sing mesuang surat tilang, apa sih buka? Tukang jahit. Tukang jahit, tukang jahit. Iya. Maksud jadi tukang jahit? Pang sing wék kantong polisiné. Wah, ini benar nih cicing, cicing ada orang nyogok, nyogok, ada polisi di sini, ada nyogok, wék kantong polisi ini, kayaknya maksud jadi. Bah, awaké cuma ngomong gitu, Nen. Men, Ci, maksudnya pang tukang jahit nyait apa? Yén muka knalpot brong, oh, kan nganggon kunci nih, oh, nganggo alat, nganggon tang, obéng, linggis. Ah, ada linggis sih, Ci. Nah, nganggon ngongkékang, oh, kunci. Pang sing pas celepang tang obéng ini, hah? Wék kantong polisi ini, sing ada tukang jahitnya tanggung jawab. Oh, cai, cai nyaitang. Nyaitang. Ah, cara kéto model kerja sama nih. Iya, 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 kerja sama yang baik tuh. Aké sing takonang, Wit. Ah, betul lah, bener di kantor polisi lah, Bu. Kal muka usaha, Wit. Ah, kal muka usaha apa? Ngadep rombengan. Ah, adi ngadep rombengan sih, Cing. Iya, di kantor polisi kan polisi dén isiné. Oh? Kan sing mungkin ditu knalpot dén isiné. Oh? Terus, terus? Jani awaké teka kemu. Oh? Nah, masa polisiné ngadep knalpot? Oh. Kan saingan ajak Edi Arta, oh. Jani awaké meli. Oh, cai ngerombeng. Ah, cang ngiluin. Sing ada pola-olaan ke kéto, cai ngerombeng dén, cai. Apa uyutang? Nih, bisnis dong. Bisnis dong. Ini acara HIPMI. Heeh. Heeh. Bagus-baguslah kalian berbicara bisnis di sini. Sing kéto carané cai ngomong. Men kéngkén carané bisnis ané luung tuh? Bé, yén dadong, dadong akan bagi-bagi tips. Apa adané tips-tips cara dagang yang cocok biar penjualan itu menjadi meningkat. Oh, coba orain jani dini. Bagaimana cara berjualan yang baik dan benar? Ini terutama untuk ibu-ibu para pedagang nih yang ada di sini. Oh. Dadong bagi resep kidik. Kéngkén dong? Yén bén mani ibu-ibué medagang niki pang nyak dagangan ibu-ibué sami lais. Oh. Niki kuncinya terletak pada barang kurenan ibué. Oh. Maksud dadongé kéngkén nih? Sekenang orain dong. Itu resep tradisional, resep rahasia keluarga. Kéngkén tuh ceritané tuh? Orainé jak mémén dadongé pidan. Oh. Ayu, Ayu, sekondén Ayu medagang semengan gati men Ayu bangun. Terus? Kebetang malu barang kurenané. Oh. Yén marep kangin tenasné medem, bedangin laku bedagang. Oh. Pasti lais. Men suba kecoba jak dadong. Eh, mara orainé kéto jak mémén dadongé berlangsung kecoba bén maniné jak dadong. Oh. Sekondén dadong medagang, Bu. Oh. Semengan gati dadong bangun, langsung kekebetang barang kakin cainé seret. Ketapler. Melihat kija tenasné kaki dong. Marep kaja nas. Men terus? Langsung bedaja dadong bedagang. Oh, oh, oh. Kondén 5 menit dadong buka dagangan, berlangsung telah dagangan dadong. Langsung. Wuih, men buin maniné? Tuh mara hari pertamané bén maniné bén kecoba jak dadong. Oh. Bén kekebetang, seret. Ketapler. Melihat kija tenasné dong. Marep kauh nasné medem. Men terus? Bedauh dadong medagang. Oh. 3 juta, 4 juta, bati dén. Bati. Wuih, bati dén tuh. Bersih dadong maan bati. Nah, nah, lu dong. Yén seumpama marung kabang seret, gedabler, melihat menék tenasné kaki nih dong. Nih dadong dija laku medagang nih. Yén di pasar tingkat girang beduur dong. Yén di bedén lantas dija laku medagang. Tadi gedé dong. Aduh, libur bedadong medagang. Wow. Adi rusak tadi. Adi nyemak sikut libur tadi. Eh, kan to malu kencané no. Ini maksudnya barang apa nih? Apa nih dong? Kedis. Kedis apa? Kedis punglor. Oh, mana né mesti mungkabang itu? Eh, kakin cainé kan ngelah kedis jumah. Oh. Bé, peteng-peteng pang nyak ia pedem kedisné kribengina aji kain. Oh. Mani semengan to dadong mungkabang. Oh. Yén marep kangin nané medem, bedangin lagra dadong medagang. Oh. Yén marep menék nasné medem, to gelem adané kedis kakin cainé. Oh. To malu dadong kencanin pang sing bangké. Oh. Tapi berarti né dadong tuh orang tipe setia dengan pasangan dong. Betul. Dadong orang yang setia terhadap satu pasangan. Kéné-kéné cinta dadong itu cinta sehidup semati pang cai tawang. Jak kakin. Bener. Oh. Makané, bé. Oh. Mani-mani cai ngalih pasangan. Oh, oh, oh. Ngalih kurnan. Oh. Bé. Melah ngalih kurnan. Maksudnya? Da ngalih kurnan bagian pemerintahan bahaya. Luung ngalih kurnan di bagian pemerintahan. Bener. Nah, di luung. Tanggal 1 maan, pensiunan maan. Tunjangan luung masuk. Kasih tuh. Bahaya cai ngelah kurnan bagian pemerintahan. Bahayané dija? Eh, bén mani jumah luné makacakan cai perintauné nyampat. Oh. Sing ada nasi cai perintauné nyakan. Oh. Pantingan medugdug cai perintauné. Oh, to sing bagian pemerintahan adané, no. Kenapa? To tukang perintah adané, no. Tapi nak aké satu prinsip ya, Dadong. Maksud jadi suka satu prinsip? Yén aké ngorahin cai bén mani sing itu. Oh. Da san ngalih kurnan ané dua ngalih pipis. Bah, cai lengeh. Justru ngalih kurnan ané dua ngalih pipis. Cai megaé, kurnan cainé megaé. Berbahaya men cai ngelah kurnan dua ngalih pipis. Bahayané dija? Amoncén cai maan megaé, ija jang hasil pegaén cainé bakatanga ngalih jak kurnané. Hah? Jak di lemariné bakatanga ngalih. Oh. Cicing beteka-teka di dompétné bakatanga masih ngalih, cai. Oh, to sing jang ngalih pipis adané. Apa adané? To ngalih-ngalihin pipis adané, cai. Kéto bicara kurnan awaké né. Kéngkén? Dua gati ngalih-ngalihin pipis awaké né. Iya, kurnan cainé dua ngalih-ngalihin pipis cai. Kéngkén? Karena cai sebagai kepala rumah tangga tidak pernah menafkahi istrimu. Gitu. Benehné cai sebagai kepala rumah tangga, amoncén cai gajih cainé bagi jak kurnan cainé. Oh, benar. Bagi cai bagi jak kurnan cainé. Cai kira magi. Kurnan cainé kuda magajih jumah. Nya magajih. Sing magajih. Eh, gegaéné bersih-bersih, masak, ngempu. Oh, sing magajih. Nya ngemang. Men cai kuda magajih? 3 juta, Bro. Da sombong cai sebagai seorang lelaki magajih 3 juta. Iya. Benehné kurnan cainé di rumah lebih besar gajinya daripada cai. Oh, ada bisa? Coba ci pikir dengan akal sehat. Oke, tuh. Yén jani cai ngalih pembantu rumah tangga, Heeh. tugasnya bersih-bersih di rumah. Benar. Tuh 2 juta gajinya, Bro. Kurnan cainé masih bersih-bersih di rumah. Bé cai maang pis 2 juta ya? Konden. Baang nak pis 2 juta. Yén jani ci ngajih pembantu misalnya tukang empu, Oh. babysitter, tuh gajiné 3 juta. Kurnan cainé masih ngempu panak cainé, bé baang ia pis 3 juta. Konden. Konden. 2 juta tambah 3 juta kuda tuh, Bro? Bé 5 juta. Bé 5 juta tuh. Yén jani ci ngajih tukang masak di restoran, Oh. tuh gajihné 3 juta. Kurnan cainé bé baang pis 3 juta karena bé ngemasakang cai, ngemasakang panak cainé. Konden. Baang ia pis 3 juta, 2 juta tambah 3 juta tambah 3 juta, kuda kurnan cainé magajih, Dé? Bé 8 juta. 8 juta tuh. Cén gedénan jak 3 jutané. Ya, delapan. Maka dari itu cintailah istrimu, berbagilah dengan istrimu. Da omongang cai, kurnan cainé dini mara sing ada. Ah, sombong ada cai mara magajih 3 juta. Iwang tuh, Nyai. Mara cai ngorahin kéto adi iseng ajak kurnan ada. Nah, biasa deh. Yén cai sebagai seorang lelaki, penyesalan itu ada di belakang. Mah yén di awal? Pendaftaran adané, Dé. Bicara ngalih sekolah. Jani telepon kurnan cainé, nyatakan maafmu sekarang juga. Enda lu. Iya. Awaké sing ngaba HP né. Oh. Sing ngaba HP? Sing ngaba HP. Bang, udah nyilih HP-né. Oh, nih, nih, aku nih. Nah, nah. Telepon, oh, telepon. Misi kuota nih. Lengkap kuota kamar mandi dalam misi. Telepon, telepon. Sing ada cara kos-kosan, nah, nah, nah. Ah, ini ada kurnan awaké di dini. Sayang. Oh, cicing patuh cak apa awaké né sayang mesti cai. Eh, cicing nah, maksudnya kan? Tadi kagak. Awaké lah semuanya sayang, sayang itu. Tadi sayang anak kurang. Maksud awaké né sayang awaké sing nyimpen. Oh. Saja, coba cek. Oh, di jelek-jelek bayuné mana? 08 kuda. Wah, cai ngingetang lagi. 08193610 berisi. Eh, nomor apa sayang di situ? Oh, ini tuh. Oh, sing isi nomornya. Nyambung, nyambung. Nah, nah. Tut. Oh, nyambung. Oh, nyambung. Ketut. Telepon kurang. Ketut. Eh, kadén paling iluh kurnan cainé deh. Iluh. Adi, iluh. Eh, penyambung, penyambung. Nyambung. Halo, Besti. Eh. Apa bestie? Bes-bes timpal. Halo. Iya, iya, masih sama gini di atas nih, acara Himpi. Himpi, Himpi, nani. Apa? Hipmi, Hipmi. Hipmi, Hipmi, ya. Nggih, nggih, ya. Lagi ngapain nih? Masih bersih-bersih jam segini? 2 juta. Sambil masak. Tambah ben 3 juta. 5 juta. Masak sambil ngempu. Tambah ben 3 juta. 8 juta. Oh, beli ngelah solusi nih. Bagus. Ini mari lu. Kaliang kamu kurenan ben tetelu nah. Pedalem, pedalem. Bang, ada aja. Sana lo kita kelas. Nah, ini solusi apa? Sing itu solusi itu. Lu itu, lu misalnya itu. Polisi, sing nu aktif aja. Halo lo, sorry lo. Ini bercanda lo. Oh, bercanda. Nah, nu di Tugu Singane nih lo. Ada Tugu Sing di Taman TBK, Karno. TBK, oh. Bang tambahan. Hah? Bang tambahan. Oh, kar banget tambah kok di ben lo. Sini. Tambahan, tambahan. Oh, kar banget tambahan lo. Oh, nah. Oh, nah, sabar lo ya. Minyak kan langsung bang honorin lo. Iya, iya. Yo, nah, yo, yo. Muah. Aduh, saya mau ngeliat berarti. Aduh. Aduh, lagi lah, somai sih, wah, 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 wah. Yo, beli buah. Ayo, ngena berarti, saya apa? Saya sih mungkin. Jangan, jangan. Jangan nih, cai. Ngorain timpal bepelih, cai. Cai ngorain lu bengkong tadi nih. Cai masih. Kengken. Prinsip ngalih kurenan cai ini keliru gitu. Oh. Ada bisa keliru. Yén cari cang, oh, yén ngalih kurenan tuh simpel dén. Simpel dén kan? Sikutang ajak déwék pedidi. Heeh. Yén iraga jelema belog, oh, bemet gati iraga belog, guru alih kurenané. Ah, sing perlu ben cai masuk karena kurenan cai ini guru. Ya, kurenan cai ini ané ngajain cai, yén cai met belog. Guru. Gitu masih. Misalnya yén kondisi cai ini gelem-geleman, oh, bemet gati cai gelem, oh, dokter alih kurenané. Ah, sing perlu ben cai ke rumah sakit. Iya. Kalau kurenan cai ini ané ngerawat cai di rumah. Oh. Gitu masih. Oh. Yén bemet gati cai idup, oh, nah, gitu. Kurenan tentara alih. Hah? Maksud cai ini? Cai ngelah timpal tentara. Ngelah. Nah, kurenané itu balik. Oh. Amun sing bedilé tenas cai ini. Amor cai mah. Cai mah. Nyajang ti cai ya ada dua. Kengken. Dan nak kita ngorain timpal, kasih tahu teman itu yang benar. Oh, dadong ngorain mu pang gugu dong, awak dadong tuan dong. Derung wanget tuh deh. Kengken dong. Dadong jeng ngorain. Oh, benar. Ingatlah dengan karma pala cai. Benar dong. Apa yang sekarang kamu tanam, benar, maka itu yang nantinya akan kamu petik. Heeh. Betul, betul. Yén jani cai demen ngelalinin kurenan timpal, heeh, maka nanti kurenan timpalé akan ngelalinin cai. Amun kéto duang pera ada karma pala, icang ngorong lah karena. Ada anu gitu. Terus sing karma pala adané dong. Jani, itu sama saja adané dong. Sing, dulu, maksud dadongé kurenané ya lalinin ajak timpalé. Ah, kemarin karma pala adané. Saja, nah dong ini. Oh, makanya, be, cai sebagai seorang manusia Oh? harus setia terhadap satu pasangan. Ah. Benar. Nih contoh, dadong sebagai seorang istri. Benar. Cukup memiliki satu orang suami. Oh. Satu di Buleleng, satu di Gianyar, satu di Badung, satu di atas. Ama tadi kos tadi. Kos, ada itu. Maksud saya ini kos. Wah, ini besik-besik nyilcil lah dong. Kurenan dadongé cuma besik kakin cainé dogén. Oh. Nuju di Buleleng kakin cainé kurenan dadongé. Oh. Nuju dadong ke Badung kakin cainé masih kajak ke. Oh, tuh dia besik. Setia dadong. Kéné, kéné dadong tipe cewek cinta sehidup semati. Ah. Mokak dadong. Tadi mokak aja. Mokak ngéngkén. Cinta sehidup semati tuh jadi kaki mati dadong adi nu hidup. Itulah contoh cinta sehidup semati. Oh. Dadong hidup kakin cainé mati. Wah, mana rusak nih orang-orangnya nih. Mana rusak? Kalau masih terima cai bandingannya dadong. Oh. Kakin cainé mati dadong hidup. Patut. Ada tongos tuh. Bawa ke tanah ragu itu nih. Oh, gitu? Ah, ah. Oh, boleh tuh nih kan? Karena liu acaranya jadi. Oh, gitu. Undur pamit dumun. Oke. Ah, terima kasih banyak niki buat Ipin niki pada kesempatan hari ini. Iya. Suksma niki buat penonton yang hadir pada kesempatan hari ini. Betul sekali. Rahayu sareng sami. Ini wénten titiang wau pecah-pecah nenten manut ring arsa titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang ada parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Rahayu. Aduh.